Si ven ese movimiento es porque el caucho que va ahí está desgastado. También habrá que reemplazarlo. ¿Recuerdan al Volkswagen Fox que había ingresado por una falla en el EPC? Pues aquí lo tenemos nuevamente. Pero en esta ocasión ingresa por una reparación en la parte de la suspensión, ya que presenta un ruido al girar izquierda o derecha y andar en recto. Escuchen. Ese es el golpecito que tiene. Vamos a hacer la revisión y ver dónde está el problema para comunicarle al cliente y nos autorice el trabajo a realizar. Al parecer el ruido viene de este lado. Gira a la derecha, a la izquierda, derecha, en centro. Ya, ahí nomás. Algo muy importante que mencionaremos con este auto es que ya le han realizado reparaciones en parte de la suspensión, es lo que nos comunica el cliente. Y a continuación verán el motivo por el cual se escucha un golpecito al girar a ambos lados y también a lo que rueda en línea recta. Aquí podemos tener una mejor vista del panorama. Miren el movimiento que tiene la dirección. Izquierda. Derecha. Izquierda. El próximo paso a seguir será verificar que los pernos estén ajustados. Estaban un poco flojos, le hemos dado el ajuste y vamos a probar. Derecha. Izquierda. Como pueden ver, ya no ha vuelto a sonar, pero hay un detalle. Esto no va a ser todo lo que tendremos que hacer, porque fíjense lo que pasa aquí. Derecha. Si ven ese movimiento es porque el caucho que va ahí está desgastado. También habrá que reemplazarlo. Otro trabajo que también le vamos a realizar es cambiar los rodamientos porque presentan un ruido, en especial el del lado del conductor. Aquí tenemos a los integrantes causantes del ruido: la base de la dirección, el seguro de la base, estos dos pernos que no permitían el ajuste correcto entre la dirección y el puente, los dos rodamientos izquierdo y derecho, este pernito que estaba roto y esta base que se puede detectar que estaba floja, no ajustaba bien porque estaban dañados los hilos. A pesar de que es nueva, estaba dañada o lo dañaron, desconocemos y los resultados verán a continuación. Derecha, izquierda. Con ustedes, Roberto Pumba.